opgemerk gebleve dat er het leedjesgala Gelaen is georganiseerd gewaes. Dat is de opvolger van het Gelaens vastelaovesleedjesconcours. En dat waor ein hiel drök bezocht leedjesgala. En dao höbbe v'r zeer goede winnaars bie gekrege. En v'r moge uch presentere de winnaars van de sjlager, van de Gelaense sjlager. En dat is dochter en vader, mót ich zègke. Dat is Charlotte en Richie. Kóm op de bühne, alsjeblieft. Ja, die zakte inderdaad een beetje weg, hè. Dit is wel sjiek. Wacht, ich wil het help. Ich wil het help. Ja, oh, geweldig. Super, ja, dit is hielemaol good. Nou jónges, dit is pas ech vastelaovend, die live meziek en ein café. En dan kinne ze hie aan de euverkant kinne ze dat neet zègke, want dao is dat café toe. Of in eder geval bie de Kroon, want dao höbbe ze allein de tent. Dit is hie pas ech vastelaovend. En ich gaon kieke, ich bön ouch mien eige geluidsman. Ich höb drie geluidsmanne. Ich bön 't zelf, Ben en nog de DJ hie achter. Ich höb de opkomsmeziek klaorstaon. Veer weite neet wie hel dat klink, dus 't is effe spannend, mer dat kump good. Oh, geweldig. Geweldig. Ja, Charlotte, dan mós se nog effe d'raaf. Dit is de opkomsmeziek. Dus dan mótte v'r effe hie wachte, backstage. En dan kómme v'r d'r dalik op, hè. Wat ein prachtig, hè. Höb geer ouch eine mit zoe'n stek dae veurop geit loupe? En hie zeen uch, veur uch, live on stage, Charlotte en Richie. Ritse veurop. En dan zinge v'r 'm ouch metein gewoon. Drie daag vastelaovend. Hosse, jede laovend. Oh, dat is nog ein muzikant. Mit ein microfoon, hè? Geweldig. Op Vlaanderen, wachtelende dage. O stad begint te knake. Het kump d'rvan, es 't effe kan. Weer dan, weer dan. Want Gelaen laot op, dan wille alle luuj, alle steit te zinge. Gelaentje euver, Gelaentje euver laot op. De echte luuj, alle steit te zinge. Het is vanaovend vastelaovend. Gelaen laot op. Het steit noe op de kop en de stad die bovens veurop. Instrumentaal. Het is vanaovend vastelaovend. Gelaen laot op. Het steit noe op de kop. De stad die bovens veurop. Ja. En dan is het noe tied veur de sjlager. Deit die microfoon 't ouch? Tjutje. Tjutje, ja, tjutje deit het. Hey, en dit is gein polonaise-nummer, mer dit is ein leedje wo se ein bietje bie kins zjweie. En ein bietje zo bie kins doon. Dus dan maags se op dien plek blieve staon. Same, super sjiek, dao kump 'r. Mit, ja, dat kin. 's Mörges vreug begint ein zwaore daag. Dao hoof ich opstaon, doe mós nao sjool vandaag. Doe mer lekker dich bie de móndj, zo, ja, ja, ja. Jónges, hielemaol live, Charlotte, 10 jaor aud. Laot ós laeve verpes, in zestig zónger altied trök. Verlange nao die daag, gein ein enke klaag, same genete van gelök. Want vastelaovend is weer aan 't buur. Begint te leve, doe de spas opnuuj. Zinge veer, 't is fijn veur ederein. Zo make veer meziek, jao, vastelaovend weer aan 't buur. Begint te leve, doe de spas opnuuj. Hie kómme veer biejein, mit ederein, zo same super sjiek. En kóm ich thoes, dan geef ich mien iPad. En dat scherm van de Oh, Peter, geweldig, geweldig. Jao. En Peter sjeet mit zien lempke op de telefoon. En hae dach, welke melodie zal 't gaon doon? Veer oefene keer op keer, mit väöl plezeer, weer same veur de spas. Verlange nao de tied, alle zörg kwiet, al vastelaovend oet de kas. Want vastelaovend verangert noe, begint 't leve, doe de spas opnuuj. Zinge veer, 't is fijn veur ederein. Zo make veer meziek, want vastelaovend verangert noe. Begint 't leve, doe de spas opnuuj. Hie kómme veer biejein, mit ederein, zo same super sjiek. Op Flevoshof, euveral vastelaovend, 't is zin. Die ouch weer twee hie zinge. De crosscarousel, dao zit meziek in. Want vastelaovend verangert noe. Begint 't leve, doe de spas opnuuj. Zinge veer, 't is fijn veur ederein. Zo make veer meziek, jao, vastelaovend verangert noe. Begint 't leve, doe de spas opnuuj. Hie kómme veer biejein, mit ederein. Gelaen, dao zit meziek in. Jao, dankjewel, Charlotte. Jao, ich weit. Eine geit nog d'rin. Geit nog eine d'rin.